Nyob zoo na cov niam cov txiv los ib tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus na. Kuv hais rau nej hais tias nim no kuv paub cov tshuaj uas zoo txha dab tog, ces yog cov no cov tshuaj fam uas tej laus, es yog tias leej twg ho xom cai thiab los kuv yog tus txawj muab hom tshuaj no na. Hom tshuaj no tej zaum peb cov kwv cov tij leej twg ho tias ub leej twg xav tau coj mus kho leej twg cov me tub me nyuam los yog cov niam cov txiv los hu tau rau kuv hom mob no, hais tuaj rau kuv na. Kuv yuav tso kuv tus xov tooj rau hauv no rau nej tau hu tuaj rau kuv los yeej tau ib yam nkaus. Kuv tus xov tooj yog 02054583356, hu tau txhua txhua lub sij hawm na. Cov tshuaj no mas tej zaum nyias paub muaj nyias yam, yog leej twg ho tias twg xav paub coj mus kho leej twg cov tsev neeg thiab los hu tau rau kuv na. Es kuv lob tau peb yam diam. Yam uas tau lub qhov uas ob daim nplooj uas nyob kawg nkaus tom ntug no es ob daim nplooj loj zog no, no ces yog zoo tshuaj uas lov txha, tshuaj lov txha kiag ntawd. Es kuv hais rau nej tias leej twg ho xav paub los hu tau rau kuv, es tuaj los mam li sib tham mam li xyuas cov tshuaj coj mus kho nej cov neeg na. Es tham li ntawd qhia rau nej cov niam cov txiv los yog tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus na.